Kéné kéweh jani, jamané suba maju. Liu sajan bakat kelidin, manca i déwék ngidang liwat ka semaé. Kondén bin truna-trunaé. Kelemah-kelemah nongkrong di jalané, yén apa kadén rebut to. Aduh, bin lampu di jalan-jalané, merkuri pembior-bior, pembior-bior Déwa Ratu. Tan kéweh i déwék lakar makada uli jumah. Ngojog né madan sema, pang ngidang ngincapang darma pangliakané. Né aget panyidang masih teked. Sangkan sing baang né nutup cerik-ceriké mara mlajah. Ketara nasnyan. Truna-truna jail-jail. Yan lon bata makatang. Kabisané sing amun apa nén. Kéto. Oh, pang sing kayang kadadong yén kena lon bata, kéto. Oh. Nah, suba masih aget nyidang. Dini teked di Sétra Gandamayun, nah, jani dadong lakar madabdab. Ngrehang pangliakané, ngincapang kasaktian dadongé. Oh, kéto tetujoné. Nah, jani cerik-ceriké né mara mlajah karorin masih aklepikan. Pang da ngawag-awag di subané bisa anggon nengai penyakit, anggon nengai gering, liaké dadiné kena jelék, liaké dadiné kena pisuna. Oh, pang tawang nén malu nah. Kikén mlajah ingetang malu, né madan ngeret indria, né madan puasa, né madan bebrata, to dasarné. Pang sing di subané bisa dadi usil, dadi ugig, kéto. Oh, né jani dasarné malu, pang nyidang matiang musuh di ukudané. Né madan sadripu, né madan mumu, né madan iri ati, né madan pedih, to ilangang malu, mara dadong kanyak ngajin. Oh, pang sing dadong nyén kadén ngaé jelék. Sing ada ané madan liak ngranang jelék to. To nak pelajaran kusuksman to. Aji kawisésan, aji kalepasan, warisan budaya, lingsir-lingsir malu mlajin to. Kéto. Dija tekané to, sastrané to, kénkén lané. Ipida maluné tugas pamadegan Ida Sri Dharma Udayana di Bali, sektané liu ganta, silih sinunggil ada né madan Sekta Berawa. Oh, to ané bakti ring Ida Batari Hyang Nini Durga, bakti ring Ida di Sétra Gandamayu. To jani lantas ngwarisang né madan Darma Pangliakan. Tetujon nak utama bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, madasar ban jnana, madasar ban yoga marga, ané madan Tantra Yana. Kéto. Liu kasus-kasusé dini di masyarakat, ané ngranang gelem, ané ngranang sakit, liak ané ngranang to. Kéwala liak ané pamoroan, liak tingkatné ané cenik to, ané madan Desti. Cén ané madan Desti to? Yén mara mlajah benya, kabisan benyané anggo ngaé jelék, kabisan benyané anggo ngaé gering, to dadi Desti, larang ané madan Aji Wegig. Yén liak nak tuah dadua dasarné ané madan Aji Panengen kalawaning Aji Pangiwa. Né madan Aji Panengen nglarang né madan Darma Sadu, kabisané anggo nulungin nyama braya, utamané lakar ngalih swarga, ngalih sunya loka. Kéto. Yén Aji Pangiwané to masih kéto. Dasarné lakar ngalih né madan sunya loka madasar ban dasaksara pancaksara. Sakéwala satondéné mati sing bisa nulungin timpal, sing anggon matulung kabisané to. Suwiréh pajalané ilid-ilid, singid pajalané to. Sing ada dadi nak nawang. Kéto, awinan lantas kadalih kacurigin, wilih setata ngalih tongos sepi, ngalih tongos ilid. Orahanga lantas ia ané ngaé gering, ané ngaé penyakit. To dasaré sangkal curigina liaké. Sujatiné ia nak ngalih né madan kasukaning awak, ngalih né madan sunya, ngungsi. Moksartam kéto tetujoné to. Nah, yén suba kéto kénkén dadiné jani cerik-ceriké. Seken kal dot malajah ngeliak. Apa ragu-ragu? Palingatang. Liak pangiwa plajin dadi, liak panengen dadi. Kala da anggona ngaé rusuh, ngaé rungsing, ngaé wegig. Oh, kéto. Patuh cara malajah bena di perguruan tinggi, tamat bena dadi S1, S2, S3, S lilin. Oh, sing ada S lilin. Oh. Bo lantas ngelah pangkat, ngelah titel né gedé-gedé. Man lantas magaé dan kedudukané tegeh. Man dadi jak pejabat, lantas anggon korupsi. Kéto tan bina contohné to. Sing ada sarjanané ajina korupsi, sing ada sarjanané ajina maling pis rakyat, sing ada. Oknumné to angkan mental malu bening. Pang sing disubané dadi liak, nyakitin timpal, nyakitin nyama. Kéto. Nah, né jani to ada masih ané madan aji wegig, to mara saja-sajan ngaé sakit to. Saja-sajan ngaé rungsing, saja-sajan to rusuh di guminé. Cén ané madan desti. Ané madan liak desti sing ja lén, tuah liak keturunan utawi liak ban ngalih, liak ban meli. Apa krana kéto? Wiréh yén ada lingsirné malu bisa ngeliak, dikikéné mati lantas warisanga pangliakané to kén sentanané, yén kén cucuné, kumpéné warisanga to. Sing sadar lantas warisné to nrima ilmu pangliakan, awinan lantas dadi wegig ya, sing bisa ngatur pepinehné padidi. Idepné atur tekén liak to, peplajahané to ngatur kéto. Ané nomor dua, liak desti to liak ban ngalih, ban meli, ban lelajahan di ukudné. Marupa apa misalné to? Sesabukan, yén bebuntilan, yén pasikapan apa? To né ngranang benya dadi liak, walau benya sing sadar dadi liak to. Apa krana sing sadar? Wiréh tetujon benyané ngalih pekakas sing lakar anggon ngeliak. Lakar anggon ngalih né madan panglantih, pang lais bena madagang, ngalih pangasih, pang jegég, pang bakat ané dotan. Ngalih pangasih apang tepukin jegég luih. To tujuané nak dasarné kuala sing nawang benya. Bebuntilané pasikapané to nak rerajahné liak isiné pang tawang. Sangkan ri tatkala peteng, pianak beneh-beneh pules bakat ri sabin. Somah bakat ri sabin. Ulian benya sing sadar kéto. Kénkén benya dadi liak desti. Amun cén kabisaané, cenik kabisaané to. Tuah bisa mara meseh goba dadi beburon. Ojog, kambing, yén céléng, yén siap. Mara monto kabisaané. Oh, sing bisa nén benya ngaé sakit. Tawang. Apa krana sing bisa ngaé sakit, wiréh benya sing malajah. Oh. Nyakitin nak suba sakit dueg. Dueg san to. Sangkan sesai bena klicak-klicak luas. Sabilang peteng. Ngalih ané madan tetadahan pang mangan anggon-anggon to. To, dija tongos banyongyong to. Destini dija nangkring to, dija nongkrong to. Ditu di jelinjingané biasané mentas ya. Ngalih tongos ané ilid, ngalih pempatan, ngalih peteluan, ngalih sétra. Kéto masih di umané, ngalih tetadahan bena soroh lindung, belauk katak, kéto tetadahan benyané to. Dija beneh di demen ngoyong to. Ditu di sekunan umané demen. Yén ada uma mabucu telu to pada demenan benyané to liak destié. Suwireh to madan karang desti. Ditu beneh demen, lakar ngalih tetadahan. Oh, yén nyakit nak suba sakit dueg ririh pradnyan ya. Walau yén kal ngaé sakit sing bisa nyen wireh kabisané cenik. Nah, anggon-anggoné makada to. Di kéngkéné benya bisa nyilapin awak to yén sing maan tetadahan. Pék umpama matatu babak benya. To bisa bakat silap-silapin kuala benya sing sadar. Wireh pekakasé to ané ngadokang idepé kéto. Kéngkén carané benya ngaé sakit, nyakitin anak suba sakit, kéngkén carané. Sing ada lén, ngenus benya anggon tetenger. Yén pék benya mentas di jelinjingané, di goté benya mentas to. Oh, apa krana kéto? To yén di pempatné mentas tomplok kén terak nyan. Kéto. Oh, di jelinjingané mentas, ditu lantas ngadeg-adeg yén dadi bojog. Dadi kambing, dadi siap, ditu lantas ngenus-ngenus benya. Di subané ada marasa mabuh boréh, mabuh singrong, yén mabuh jangu, yén mabuh andih bakat adeg. To ciriné ada anak gelem ditu. Kéto tetenger benyané dadi liak desti. Mara lantas ditu benya lakar ngacepang apang nyangetang sakit né suba sakit to, tuah montokin kabisané. Oh, sangkan benya tetep ngalih dedalihan. Ngalih pang nyak pedih kena, ngalih pang nyak raosang timpalé pelih. Ditu mara lantas ngidang benya nyalanang darma pangliakané. Oh, kéto. Sangkan adéng-adéng benya da ngawag-ngawag ngalih pasikepan, dadi desti benya nyen. Yén mula dot kal malajah ngliak, sastra plajahin. Pang nyidang benya ané madan nerang jana, né madan nerang jana apa? Pang bisa benya makeber, pang bisa benya masuang api. Sakancan liak ané nyidang makeber to nerang jana adané. Peplajahan dasarné to kéto. Nah, jani kéto malu nah. Ingetang destiné benya. Yén pét ketara ya cirin-cirin alat to suba tampu to, kuangan maman, kuangan tetadahan to. Yén pét benya ada anak nepukin. Tekepin mata. Don apa ja bakat gabang. To anggon nekepin mata pang sing tepukna kénaké. Yén pét tepukina ketara benya bisa kena longan bata nasé kéto. Kuala ingetang, yén matekep matané benya sing nyidang kija masih wiréh sing nepukin maman. Nu ditu benya ngoyong kuala ilang, sing tepukina kéto. Wah monto kabisan nyainé. Sing kal jani anggo. Yén kal liak desti kal baang dadong sesikepan, bepuntilan kal baang dadong. Yén kal melajahan, bareng-bareng melajah. Pang nyidang nincap né madan sunya loka, alih ané madan kelepasan kéto. Montokin malu nah. Bin mani bin tutukan bo kéné bo bakal lemah gumi pok. Dadong di semut nganti buung dadong réh. Nyen énggal ada nak nepukin nyan dadong kamulih kén malu. Oh kéto.